Dale, Martín, dale un poquito de retorno ahí, pelado, dale. Yo ya sé, estate quieto. Hace tiempo que está por volver. Estoy seguro, volvió, estate quieto. Juan se olvidó de escribir lo que iba acá. Está todo listo, el agua y el barro. Trajimos 100 litros de grapa miel. Hay diversión para todos los gustos. Hoy estate quieto, te viene a ver. Que iba acá. Ya está acá, como remolino, como un huracán. La suerte puede cambiar. Otra vez estamos mareados pa' cantarte a vos, pero esa suerte no está. Estate quieto,
soñar de nuevo con la gente y el grupete. Voy a soñar de nuevo con tu hermana haciéndome un pelo. Lo que queremos es cantar todo de nuevo. Es nuestro sueño envejecer haciendo esto. Podemos seguir ensayando, podemos no lograrlo. Noches, querido público, bienvenidos una vez más a este suceso televisivo que hemos dado en llamar el juego de tu suerte. Y es por eso que hoy, por quinto programa consecutivo y por tercera suspensión consecutiva, llega a nuestro programa Carlitos Pascual, quien va a demostrar si es él o no es él, el uruguayo con más suerte. Carlitos, muy buenas noches. ¿Estás nervioso? No me lo digas ahora, porque eso lo veremos en el último bloque del juego de tu suerte. Se me murió el hámster. Yo también un día quedé afuera y hago cola, yo también. Es cuestión de suerte, ya lo sé. Tal vez pueda ligar un poquito más que ayer. Yo también tengo un chicle abajo del banco. Yo y se me murió también. Luego le compré un bebedero, una pecera a Serrín y se me murió también. Lo sacaba a pasear por 18 y Minas y se me murió también. Para. El último día que lo vi, me acuerdo que me dijo: ¡Asesino! ¡Animal! ¡Me estás matando! ¡Cambiámelo a Serrín! Y yo lo miraba y... ¡Ay! ¡No le peguen, no le peguen! Al final de cuentas, ¿qué nos deja la violencia? ¡Más violencia! ¡Qué ejemplo le damos a los niños! Si me preguntan lo que soy... Pero, ¿usted qué es, señor? Tenía que haber llovido. Yo soy punguista, aunque en la vida muchas cosas supe hacer. No se preocupen, no es un robo a mano armada. Yo soy punguista, te choreo en una bien. Es por eso que estando contigo me siento un pleno verano, llegando a puertas del cielo y de tu hermano. Hola. Hola. Hola, ¿qué haces? ¿Estás esperando el bondi? El 100, loco, no pasa sí. Más. En la curva de Maraño, loco, hace dos horas que estoy acá esperando. Ahí va, ¿viste la curvita aquella? ¿Acá? ¿Por qué me cambié de micrófono, estúpido? No, aquella. Pues no podemos... Allá, ¿viste? La... Pero ahí viene, no, vos dale que... Pero hace horas que estoy esperando y no viene, vos. Vos dale que... Lo mismo. Y ahí paro dale, porque dale, siempre lo mismo. Va, pero dale, ¿qué? Dale. Vos, me afanó, vos, me afanó.
¡Qué mala, pero qué mala! ¡Suerte! Pero, ¿sabes por qué? No pasa nada acá. Porque, bueno, yo estoy seguro que acá voy a encontrar algo. ¿Qué es esto? Aguantá, aguantá que me ponga la mochila. Y ahora sí. Suerte que me queda un Nevada. Me lo fumaré en la parada. Ya le di tan solo una pitada. Viene el 104, qué cagada. Esquivando gente yo me corro. Subo el de remar gediendo a porro. Prefiero el que tiene guitarrita. Al menos me da una cancioncita. Pero lo leí, lo leí. Pero lo leí, lo leí. El chofer dice pinche. El bondi lo perdí por unas papas y un maní. ¡Ah! ¡Ah! Ahora que pasaron dos seguidos, puedo caminar y estar tranquilo. Llegaré más tarde y no me importa. Aquí las distancias son bien cortas. Siento un ruido raro allá arriba. Creo que San Pedro está de ortiga. Hace tiempo que ya no diluvia. Puta madre, me agarró la lluvia. Pero lo leí, lo leí. Pero lo leí, lo leí. I am singing in the rain. La lluvia me moja todo lo que se le antoja. Le hago señas a un tacho, seguro viajo parado. El camino es derecho y ya estoy bajo techo. Uy, se vino el apagón y no guardé la canción. Qué lindo esto de la murga. ¿Usted, señor? Qué lindo. Yo soy el hincha del fútbol, ¿viste? Y yo estaba en el estadio, digo, qué lindo eso que hizo el zurdo Bexio con el himno, el vilipendio nacional. Digo, yo quiero cantar en la murga, ¿viste? Porque está. Yo le daba el bombón, pero ahora. A ver, cuente. ¿Se puede? ¿Le voy a cantar con la murguita ahí? Sí. Poquito. Este loco dice que tiene mala suerte. Escuchá. Si hablamos de mala suerte, sepan damas y señores que le he dedicado al fútbol mañana, tardes y noches. Y pienso que últimamente, aunque soy hincha de lo bueno. ¿Usted hincha de lo bueno? ¿Y por qué? A ver. Viendo jugar a mi cuadro, me quiero cortar los huevos. No se ponga mal, señor, haces el fútbol acá. Una te da un alerón, otro te quiere matar. En las eliminatorias algo no se nos perdona. Pudimos dejar afuera el cuadro de Maradona. Ayer contra Costa Rica sufrimos hasta el final. Usted sabe que yo estaba y lo sufrí mal. Con un poco de locura, la celeste va al mundial. ¡Vamos! No se ponga mal, señor, haces el fútbol acá. Un día te da un alerón y otro te quiere matar. No se ponga mal, no, señor. De política le vamos a meter. Mirando las elecciones, yo sentí mucha vergüenza. Proyecciones engañosas me mostraban en la prensa. Hay algo que yo no entiendo. Perdón que ahora me desmaye. Cuente. ¿Cómo quedan uruguayos? Que a un lobo tenga la calle. ¡Talo! No se ponga mal, señor, haces el fútbol acá. Una te da un alerón, otro te quiere matar. No se ponga mal, señor, haces el fútbol acá. Una te da un alerón, otro te quiere matar. ¡Chao, Ulises! ¡Chao! Si hablamos del Nico Grilli, le digo con disimulo. ¡Oh! Señoras y señores, damas y caballeros, así hemos llegado al último bloque de este suceso televisivo que hemos dado en llamar el juego de tu suerte. Y es por eso que vamos a recibir a nuestro invitado, nuestro participante estrella, a Carlitos Pascual,
que después de muchas suspensiones ha llegado a este programa. Gracias, chicas. De nada, papito. La de barba es mi novia. Así, Carlitos, entonces. Ah, pero me mandaron a Rogelio Roldán. Carlitos, Pascual, hemos llegado al último bloque, al último juego, al juego final del juego de tu suerte. Es por eso que vas a tener que tomar la difícil decisión de elegir de una de tres posibilidades. Una te va a dar $1,000,000, Carlitos. La otra, un viaje alrededor del mundo. La tercera es el premio sorpresa del juego de tu suerte. Es por eso que en una difícil decisión vas a tener que elegir entre una de esas tres puertas. La 1, la 2 o la 3. ¿Estás nervioso, Carlitos? No me lo digas ahora. ¿Ya tomaste la decisión? No me lo digas ahora, porque podés pedir una ayuda al público. ¿Vas a tomar tú esta difícil decisión o vas a pedir una ayuda al público? Hola. ¡Dame una ayudita, negro! ¡Dame una ayudita que quiero $1,000,000! ¡Vamos! ¿A quién vamos, vas a Pascual, pedir ayuda? Acá, Pascual. Yo sé cuál es. Mirá, la puerta del medio, la número 2, es la que tiene el premio ganador. Te lo juro. ¿Qué puerta vas a elegir, Carlitos? ¡Decímelo ya! ¡La número 2! ¡Dame la 2! Dame ¿por qué? ¿Por qué la 2? Porque lo dijo el boludo con la nube allá, boludo. Muy bien, entonces, Carlitos. Has elegido la puerta número 2 y te ganaste el hámster. Fuerte el aplauso para Carlitos, que se lleva el hámster del premio sorpresa del juego. El juego de tu suerte. Pero es un hámster amaestrado que te da la patita, te da la banderita, te hace la caminata lunar, la caminata solar. Te sale de vedette en Jambo, Kenia. Así es, Carlitos. Te has ganado el hámster del premio de tu suerte. Es por eso que ahora no me queda más, secretaria, que despedirme como un grande. Desde Cerro Largo con la cámara de Eric Maximilian Silva, Rodi Silva con el informe. Siguen ustedes. Hola. No, Borsari, lo que hacen las tatuceras son los tatuces. Yo soy un hámster. No tengo nada que ver con Fel. Dale, estoy en Murga Joven, loco. Soy un lindo roedor, ni una ardilla ni un ratón. Soy la mascota familiar. A la ciencia no voy a ayudar. Estoy podrido de andar en esta rueda berreta y la viruta huele mal. Mi dueño se olvidó de mis semillas de girasol. Me tiene encerrado en esta jaula y no veo el sol. La rueda se me trancó, la pata se me quebró, la puta que lo parió. Yo soy Chip, un hámster no muy feliz. Me da igual porque me voy a hibernar. Gigante y más. Un, dos, tres, la palma. Le compraste el merredero y la palma. Le cambiaste la jaulita y la palma. Los hámster viven solo un mes. Si vos no quieres sufrir, pero quieres invertir, mejor te compras un pez. Los hámster viven solo un mes. No importa si le compras yeah, yeah. La juguera Jack Lalin. No, no.
exportas y desayunan farmatón. La, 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 la. Si lo haces socio del SWAT, yeah, yeah. Le das al tibia en general. One, two, three, la palma. Entra viento por la puerta y la palma. Si no pagaste la O, se la palma. Los hamsters viven solo un mes. Entra viento por la puerta y la palma. Si no pagaste la O, se la palma. Los hamsters viven solo un mes. Los hamsters viven solo un mes. Y acá ya no hablamos de buena suerte o mala suerte. Hablamos de conciencia, de memoria, de justicia. Para mucha gente es más fácil olvidar que recordar. Tatequito no pierde su memoria en un país sin memoria. Viene la fija, eso del garrote era mentira. Date quieto, da palo, agarra el chancho por el rabo. Ahora viene la fija, eso del garrote era mentira. Date quieto, da palo, agarra el chancho por el rabo. Ahora viene la fija. Yo quiero que paguen, yo quiero que paguen. Parte ya de impunidad. Se baja sin tirarles la bronca, aunque no fin un carajo y tenga la voz muy ronca. Estamos todos recalientes, créame que no les miento. Hoy venimos a cantarles a un 52%. Involucrados, cómplices, partidarios, despistados. No importa cuál fue la forma, miraron para otro lado. Dejaron que la memoria del pueblo otra vez falle. Dejaron que sigan sueltos asesinos en la calle. Yo quiero que pague, yo quiero que pague. Batalla de impunidad, ¿dónde están? Paguen, yo quiero que paguen, yo quiero que paguen. Batalla de impunidad, ¿dónde están? Paguen. Amparados en una ley que se les hizo a medida, con la verdad y justicia juegan a las escondidas. Torturadores y asesinos que protege una nación. ¡Para esos hijos de puta también bate reggaetón! Los que atacaban el arte por medio de la censura. Los que mataban al pueblo utilizando la tortura. Yo, de esas bestias tan enfermas todo el pueblo hoy se asombra. Esperamos verlos pronto zumbichados y en la sombra. ¡Duro! Yo quiero que pague, yo quiero que pague. Batalla de impunidad, ¿dónde están? Pague. Yo quiero que pague, yo quiero que pague. Batalla de impunidad. ¿Dónde están? ¡Paguen!
Difícil, ¿eh? ¡Ah! Oh, sale un olor acá dentro del traje. Oh. Perdón, che. ¿Qué voy a hacer ahora que me tengo que ir? Voy a cantar, soy el solista del final. Cierro los ojos, siento que voy a infartar. Respiro hondo, veo puntitos. Solo me acuerdo lo que iba en esta parte. Juan se olvidó de escribir lo que iba acá. Hoy les confieso que yo también tuve un hámster. Una ayudita no vendría nada más. Estate quieto, vuelve, regresa al bosque a jugar al teto con tu madre, con tu hermana, con tu primo Ernesto.